Йывӑҫсене упрасси, хула таврашӗнчи йывӑҫсене пӑхса тӑрасси. Ҫак ӗҫсене йӗркелес ыйтусене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Раҫҫейри йывӑҫсем, ҫутҫанталӑкӑн чӗрӗ палӑкӗсем комисси ертӳҫипе Сергей Пальчиковпа тӗл пулнӑ май сӳтсе яврӗ. Сергей Пальчиков хула таврашӗнче халӑха тата пурлӑха сиен кӳмен йывӑҫ-тӗмсем ҫитӗнтерме сӗнет. Ҫавӑн пекех йывӑҫсене куҫарса лартас, вӗсене пӑхса тӑрас ӗҫре хыснаран уйӑрса панӑ укҫа-тенкӗпе вырӑнлӑ усӑ курсан пысӑк ӗҫсем тума пулнине палӑртать. Шӑпах халӗ тӗрлӗ хулара ҫак ыйтупа ятарлӑ вӗрентӳ семинарӗсем ирттереҫҫӗ. Шупашкар хулинче те пулӗ вӑл. Сергей Пальчиков ҫавӑн пекех пирӗн тӑрӑхра ӳсекен мӑнаҫлӑ юман Раҫҫейре иртекен ҫулталӑк йывӑҫӗ конкурсра иккӗмӗш вырӑн йышӑннине палӑртакан сертификат пачӗ.